Maka alam sesuatu dan makhluk itu Itu adalah wujud nyatanya akan dirinya yang kosong itu Dalam pemahaman kajinya Untuk melihat yang kosong Lihat kepada yang wujud nah, Ilmunya tuh Untuk melihat yang kosong Lihat kepada yang wujud Karena yang wujud itulah sebenarnya diri yang kosong itu Kenapa yang wujud itu adalah diri yang kosong? Karena yang wujud inilah sebenarnya berasal daripada yang kosong. Yang wujud inilah yang dikatakan wujud diri yang kosong itu. Di sinilah Ustadz katakan tadi bahwa yang wujud itu berada di dalam tiada. Itu bahasa kiasnya aja tuh. Segala sesuatu itu berasal daripada tiada. Sekalian alam itu berasal daripada tiada. Kenapa sekalian alam, segala sesuatu yang wujud dan yang ada itu berasal daripada tiada? Karena segala sesuatu yang wujud dan yang ada itu, itu sebenarnya kenyataan daripada diri yang tiada itu. Nah, diri yang tiada itu, itulah diri yang kosong itu. Diri yang kosong itu, itu yang diri Tuhan. Yang disebut namanya Allah Allah itu nama diri yang kosong Allah itu nama diri yang gak bisa disebut Allah itu nama diri yang kehampan itu Itu maksudnya Nah dalam bahasa kiasnya tadi ah, ini yang Yang biji tadi itu Yang ah. biji Tuhan itu yang satu titik itu Tuhan itulah asal segala sesuatu yang ada itu. Nah, ini yang dipahami. Karena dia ingin dikenal, dia ingin diceritakan, ya, maka dia mentajalikan dirinya. Itu bahasanya. Dia menampakkan dirinya. Jadi penampakan dirinya itu, itu yang disebut namanya dengan Nur. Ini dia, sebut namanya dengan Nur. karena nur itu asal daripada dirinya maka disebutlah namanya nur ilahi karena nur ini tempat memandang wujud dirinya maka disebut namanya nur muhammad maka nur ilahi dan nur muhammad itu itu tiada lain adalah dirinya sendiri Disitulah dikatakan Nur Ilahi dan Nur Muhammad itu kenyataan untuk memandang wujud dirinya. Bukan dua itu Bapak Ibu. Satu itu penyampaiannya dua, penyebutannya dua. Tapi yang disebut dari yang dua itu hakikatnya adalah salah satu. Satu dia. Nah kalau dijelaskan, ya, yang nur ini ini yang dikatakan namanya dengan sifat. Sedangkan yang kosong, yang tiada, yang hampa disebut namanya? Ah, ini yang disebut namanya zat. Sifat itu ada di dalam zat. Nah, begitu dia ilmunya tadi itu. Sifat ada di dalam zat. Jadi sifat itu ada, karena adanya zat. Kalaulah sifat itu ada kena adanya zat, lalu siapa sifat? Sifat inilah kenyataan untuk memandang zat. Jadi diuraikan dia dalam penyampaian gaji, nyatanya zat karena si sifat, nyatanya zat itu karena sifat, zahirnya sifat itu karena zat. memahaminya Bapak Ibu. Sebenarnya yang nyata itu sifat atau nyata itu zat zat itulah yang nyata. Ketika dia nyata, maka disebut Sipat. sifatnya Baru zahir ilmunya. Lalu mana yang dikatakan dengan zat? Nah, ini untuk menzarkan ilmu. Yang disebut zat itu adalah sifat zat yang disipati. Itu dia. Ya, saya ulangi lagi. Untuk menzarkan ilmunya. Mana yang dikatakan zat? Yang dikatakan zat itu adalah sifat zat yang diisi disipati. Nah, sifat inilah sebenarnya sebenar wujud nyatanya zat itu yang sesungguhnya. Kenapa disebut zat? Jadi disebut zat ya untuk menjelaskan tentang dirinya. Ketinggian dirinya, kehalusan dirinya. Kerana dirinya tidak bisa dijangkau oleh akal dan ilmu pengetahuan Maka diberilah ya, Pemahamannya Dengan istilah zat Jadi zat itu menunjukkan dirinya tidak bisa disebut Tidak bisa dijangkau itu nah, Kalau kita sudah sampai kepada puncak yang sebenar-benarnya tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu zat, tak boleh Tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu sifat, tidak nah boleh. Tak boleh pula kita menyebut Tuhan itu asma, nih. Hmm. Tak boleh pula kita mengatakan Tuhan itu adalah afal, tak boleh kita. Ya, jadi Tuhan itu bukan afal, bukan asma, bukan sifat, bukan zat. Kalau tidak boleh kita menyebut afal asma sifat dan zat, nah Tuhan itu yang mana? Allah saja. Tapi Allah yang kita sebut itu bukanlah Allah lafaz, bukanlah Allah kata-kata. Makanya Bapak Ibu jangan bertuhan kepada lafaz Allah. Jadi Tuhan yang kita maksud itu bukanlah Tuhan yang lafaz Allah. Ya, lapas Allah ini adalah nama untuk mengenali akan dirinya yang kosong itu. Itu dia. Ya. Allah itu, lapas Allah itu adalah nama untuk menjelaskan dirinya yang kosong itu. Jadi kalau Ustaz bilang Allah, jangan tulisan Allahnya yang dipahami. Ya, kalau Ustaz bilang Allah, jangan kata-kata Allahnya itu yang dipahami. Kalau Ustaz bilang Allah, jangan suara Allah itu yang dipahami. Lalu mana yang Bapak Ibu pahami kalau Ustaz membilang Allah atau Bapak Ibu mengatakan Allah? Itu Allah yang kosong loh. Allah yang hampa itu. Itu Allah yang benar-benar kosong. Lalu apa hubungannya dengan Allah? Allah ini adalah nama dari yang kosong itu. Allah itu nama dari yang kosong tuh, yang kosong tuh dirinya. Karena dia nggak bisa disebut, nggak bisa dianalisa, nggak bisa dijangkau akal pikir ilmu pengetahuan, maka disebutlah namanya Allah. Jadi Allah tuh nama bagi diri yang kosong itu, bukan lapas Allah bapak ibu. Itulah Allah tuh nama yang sempurna daripada dirinya hal ta'lamu lahu samian adahkan nama yang lebih sempurna lagi nama yang lebih agung lagi selain daripada Allah, ndak ada lagi kita lihat satu-satu maminya, nah kalau kita zahirkan dalam bentuk huruf Allah kalau kita hilangkan huruf alifnya nih apa bacaannya lagi tuh bunyinya tuh lillah nah. Lila. Apa artinya lila tu? Karena Allah. Lalu kita hilangkan lam awalnya daripada lapas Allah. Apa lagi jadinya? Ah? Lahu. Lahu. Apa artinya tu? Kepunyaannya, miliknya. Lahu mulku samawati wal ar. Kalau kita hilangkan lagi lam akhir daripada lapas Allah itu, ah, hu, ah, hu, hu al awalu, wal akhir, wa zohir, wal batin. Nah. Kalau kita hilangkan huruf H pada lapas Allah ini, apa lagi? Ah, kosong. La sautun wala harpun allazina yu'minuna bil ghaib disitulah kita beriman kepada yang gaib itu gaib guyub yang nggak bisa disebut yang nggak bisa diceritakan maka Allah itu nama daripada yang kosong nama daripada kehampaan itu karena tidak bisa dijangkau dengan akal fikir dan pengetahuan maka disebutlah dengan